Alicia en el País de las Maravillas. Lewis Carroll. Alice in Wonderland. Lewis Carroll. Capítulo 1. Descendiendo por la madriguera del conejo. Chapter 1. Down the Rabbit Hole. Alicia empezaba a cansarse de estar sentada junto a su hermana en la orilla del río, sin tener nada que hacer. Alice was beginning to get very tired of sitting by her sister on the bank, and of having nothing to do. Una o dos veces había hojeado el libro que leía su hermana, pero no tenía ni dibujos ni diálogos. Once or twice she had peeped into the book her sister was reading, but it had no pictures or conversations in it. ¿Y para qué sirve un libro?, pensó Alicia, sin dibujos ni diálogos. And what is the use of a book, thought Alice, without pictures or conversation? Así que estaba considerando en su propia mente tan bien como podía, porque el calor del día la hacía sentirse muy soñolienta y torpe, si el placer de hacer una guirnalda de margaritas valdría la pena el trabajo de levantarse e ir a coger las margaritas. So she was considering in her own mind, as well as she could, for the hot day made her feel very sleepy and stupid, whether the pleasure of making a daisy chain would be worth the trouble of getting up and picking the daisies. Cuando de repente, un conejo blanco con ojos rosados pasó corriendo muy cerca de ella. When suddenly a white rabbit with pink eyes ran close by her. No había nada tan extraordinario en eso. There was nothing so very remarkable in that. Y tampoco le pareció a Alicia tan raro oír al conejo decirse para sí mismo, ¡ay, ay, ay! Voy a llegar tarde. Nor did Alice think it so very much out of the way to hear the rabbit say to itself, oh dear, I shall be late. Pero cuando el conejo realmente sacó un reloj del bolsillo de su chaleco, lo miró y se apresuró, Alicia se puso de pie de un salto. But when the rabbit actually took a watch out of its waistcoat pocket, and looked at it, and then hurried on, Alice started to her feet. Porque le vino a la mente que nunca antes había visto un conejo con un bolsillo de chaleco, o un reloj que sacar de él. For it flashed across her mind that she had never before seen a rabbit with either a waistcoat pocket, or a watch to take out of it. Y ardiendo de curiosidad, corrió por el campo detrás de él. And burning with curiosity, she ran across the field after it. Y llegó justo a tiempo para ver cómo se metía en una gran madriguera de conejo debajo del seto. And was just in time to see it pop down a large rabbit hole under the hedge. Un momento después, Alicia se metió detrás de él, sin pensar en absoluto cómo se las arreglaría para salir de nuevo. In another moment down went Alice after it, never once considering how in the world she was to get out again. La madriguera del conejo iba en línea recta como un túnel por un momento, y luego se sumergía repentinamente hacia abajo, tan repentinamente que Alicia no tuvo un momento para pensar en detenerse. The rabbit hole went straight on like a tunnel for some way, and then dipped suddenly down, so suddenly that Alice had not a moment to think about stopping herself. Y se encontró cayendo por lo que parecía un pozo muy profundo. Before she fell a long way down what felt like a very deep well. El pozo era muy profundo, o ella caía muy lentamente porque tuvo mucho tiempo, mientras bajaba, para mirar a su alrededor y preguntarse qué iba a pasar a continuación. The well was very deep or she fell very slowly, for she had plenty of time as she went down to look about her and to wonder what was going to happen next. Primero, intentó mirar hacia abajo y ver a dónde iba a parar, pero estaba demasiado oscuro para ver nada. First, she tried to look down and make out what she was coming to, but it was too dark to see anything. Luego miró a los lados del pozo y notó que estaban llenos de armarios y estanterías. Then she looked at the sides of the well, and noticed that they were filled with cupboards and bookshelves. Aquí y allá vio mapas y cuadros colgados de clavijas. Here and there she saw maps and pictures hung upon pegs. Cogió un tarro de una de las estanterías al pasar. She took down a jar from one of the shelves as she passed. Tenía la etiqueta, mermelada de naranja, pero para su gran decepción, estaba vacío. It was labeled, orange marmalade, but to her great disappointment it was empty.
No quiso tirar el tarro por miedo a matar a alguien de abajo, así que logró guardarlo en uno de los armarios mientras caía. She did not like to drop the jar for fear of killing somebody underneath, so managed to put it into one of the cupboards as she fell past it. Abajo, abajo, abajo. No terminaría nunca la caída. Down, down, down. Would the fall never come to an end? Me gustaría saber cuántas millas he caído ya, dijo en voz alta. I wonder how many miles I've fallen by this time, she said aloud. Debo estar cerca del centro de la Tierra. I must be getting somewhere near the center of the earth. La caída terminó de repente, y Alicia se encontró sobre un montón de ramas y hojas secas. The fall came to an end so suddenly that Alice found herself upon a heap of sticks and dry leaves. No se hizo daño y se puso de pie de un salto. She was not a bit hurt, and she jumped up on her feet in a moment. Miró hacia arriba, pero estaba todo oscuro. She looked up, but it was all dark overhead. Delante de ella había otro largo pasadizo y todavía vio al conejo blanco apresurándose por él. Before her was another long passage, and the white rabbit was still in sight, hurrying down it. No había un momento que perder. Alicia echó a correr como el viento y llegó justo a tiempo para oírlo decir, al doblar la esquina: ¡ay, mis orejas y mis bigotes, qué tarde se está haciendo! There was not a moment to be lost. Away went Alice like the wind, and was just in time to hear it say, as it turned a corner, "Oh my ears and whiskers, how late it's getting." Ella estaba muy cerca de él cuando dobló la esquina, pero el conejo ya no estaba a la vista. She was close behind it when she turned the corner, but the rabbit was no longer to be seen. Se encontró en un vestíbulo largo y bajo, iluminado por una hilera de lámparas que colgaban del techo. She found herself in a long, low hall, which was lit up by a row of lamps hanging from the roof. Había puertas por todos los lados del vestíbulo, pero estaban todas cerradas con llave. There were doors all round the hall, but they were all locked. Y cuando Alicia había recorrido todo un lado y otro probando cada puerta, caminó tristemente por el medio, preguntándose cómo saldría de nuevo. And when Alice had been all the way down one side and up the other, trying every door, she walked sadly down the middle, wondering how she was ever to get out again. De repente, se encontró con una pequeña mesa toda de cristal macizo. Suddenly she came upon a little three-legged table, all made of solid glass. No había nada encima excepto una diminuta llave de oro, y la primera idea de Alicia fue que podría pertenecer a una de las puertas del vestíbulo. There was nothing on it but a tiny golden key, and Alice's first idea was that this might belong to one of the doors of the hall. Pero, o bien las cerraduras eran demasiado grandes o la llave era demasiado pequeña, pero, en cualquier caso, no abría ninguna de ellas. But alas! Either the locks were too large, or the key was too small, but at any rate it would not open any of them. Sin embargo, en el segundo recorrido, se acercó a una cortina baja que no había notado antes, y detrás de ella había una puertecita de unos 45 centímetros de altura. However, on the second time round, she came upon a low curtain she had not noticed before, and behind it was a little door about 15 inches high. Probó la pequeña llave en la cerradura, y encajó. She tried the little golden key in the lock, and to her great delight it fitted. Alicia abrió la puerta y miró a través de un pequeño pasadizo, no más grande que una ratonera. Alice opened the door and found that it led into a small passage, not much larger than a rat hole. Y se encontró en el jardín más hermoso que jamás hubierais visto. She knelt down and looked out upon the loveliest garden you ever saw. Como deseaba salir de ese oscuro vestíbulo y pasear entre esos macizos de flores brillantes y esas frescas fuentes. How she longed to get out of that dark hall, and wander about among those beds of bright flowers and those cool fountains. Pero no podía ni siquiera meter la cabeza por la puerta. But she could not even get her head through the doorway.
Y aunque mi cabeza pudiera pasar, pensó la pobre Alicia, de muy poco serviría sin mis hombros. And even if my head would go through, thought poor Alice, it would be of very little use without my shoulders. Fin del capítulo 1. End of chapter 1.